Ons Stad wiisst a lieft, d'Quartiere vergréissere sech, neier kommen derbäi. Dat bedeit, datt ëmmer méi Leit an d'Stad wunnen an och schaffe kommen. A fir dësem Wuesstem gerecht ze ginn, gouf, sou wéi et an der Schäfferotserklärung vun 2018 festgehale ginn ass, am Summer 21 ugefaangen, de Mobilitéitsplang auszeschaffen. Zil ass et, eng nohalteg Organisatioun vum Verkéier an der Stad an an deene verschiddene Quartieren, sou wéi och d'Erreechbarkeet vun der Stad ze garantéieren. Vernetzt, innovativ an nohalteg, no dësem Motto schaffen d'Servicer vun der Stad an enker Zesummenaarbecht mam Bierger an den Acteuren aus dem Verkéierssecteur fir d'Mobilitéit vu muer. D'Situatioun zu Lëtzebuerg an an der Stad ass speziell an net vergläichbar mat anere Stied. D'Stad mécht zum Beispill nëmmen 2% vun der Surface vun onsem Land aus, an d'Hallschent dovun si Wisen, Felder, Parken a Bëscher. Op der aner Hallschent, also engem Prozent, konzentréiere sech 20 Prozent vun der Populatioun a 40 Prozent vun den Aarbechtsplaze vum Land. Dofir brauche mir Strategien, déi dëser Situatioun gerecht ginn. Als alleréischt gëllt et, den öffentlechen Transport ze optimiséieren an auszebauen. Zum Beispill ginn d'Verbindungen tëschent de Quartieren verstäerkt. Pôles d'échangen ronderëm d'Stad erméiglechen d'Ëmklamme vum regionalen op e multimodal organiséierten urbanen Transport, wou souwuel Bus wéi och Tram an der Stad prioriséiert ginn. Da soll sech och ëm déi douce Mobilitéit gekëmmert ginn. Et ass ons als Stad wichteg, datt d'Vëlospiste mat deene vun den Nopeschgemenge verbonne sinn an datt de Réseau en site propre an der Stad kontinuéierlech ausgebaut gëtt. Fir d'Foussgänger, déi och e wichtege Bestanddeel vun der duusser Mobilitéit sinn, sinn eis virun allem zwou Komponenten immens wichteg, Confort op hiren Trajeten duerch ons Stad an eng verbessert Openthaltsqualitéit duerch eng optimiséiert Gestaltung vum ëffentleche Raum. Och wann d'Erreechbarkeet vun der Stad mam Auto natierlech weider erhale bleift, soll den Duerchgangsverkéier an de Wunngebidder reduzéiert ginn. Duerch ee multimodaalt Zesummespill vun de verschiddenen Transportmëttel, sief et de Vëlo, de Bus, den Tram oder den Auto, erreeche mir eng Verbesserung vum Verkéier an an duerch d'Stad an domadder schlussendlech och eng Verbesserung vun der Liewensqualitéit fir jidderee vun eis. E wichtege Punkt beim Ausschaffe vum Mobilitéitsplang ass d'Bedeelegung vun de Bierger. Iwwer Ëmfroen, ëffentlech Sëtzungen a Workshops siche mer den Dialog mat der Populatioun an den Acteuren aus dem Verkéierssecteur, déi sech esou aktiv un der Entwécklung kënnen bedeelegen. An deem Kader organiséiert d'Stad Lëtzebuerg en Aktiounsdag, wou jidderee sech kann iwwer den aktuelle Stand vum Mobilitéitsplang informéieren, awer och seng Remarken oder Ideeën den Experte matdeelen an déi verschidden Usätz zesummen diskutéieren. Rendez-vous ass also de 17 September op der Place d'Armes vu moies 10 bis 18 Auer. Mir freeën eis op Iech!